Maka tangieng mantong adalah beukas teuga Tuhan nyang hana bataih ék tabaca nyoe. Jadi salah satu daripada dua. Dengan kata laén, han troh muphom Allah Taala kamal deungon makam droe buet, beu ék tamuphom Allah Taala sampoereuna deungon keunyataan peue atra nyang ka neupeubuet lé Tuhan. Nah. Han ék tateumé nyang bahwa Allah Taala neujamin sigala sesuatu keu geutanyoe, takalon mantong peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala meusidroe hana teukelantar. Jadi meunyoe nan dua ho ngieng Teungku. Di ureuëng makam tinggi leumah lagée barang leumah. Di geutanyoe makam reundah leumah deungon kareuna peue atra leumah. Artinya, makam tinggi kon ngieng ngon mata ulée Teungku. Tapi ngieng ngon mata até. Sedangkan makam geutanyoe ngieng ngon mata ulée Teungku. Maka kareuna nyan Allah Taala alheueh na sifeuet nyang kamal,